Дьокуускай куораппытыгар Диаданс акробатическай үҥкүү бөлөҕөр биэһинчэ оҕо дьарыктанар. Ситиһиилэрэ олус элбэх, ол туһунан Сунтаардааҕы корреспондеммыт сырдатар. Дьокуускай куоракка Айгуль Аширбекова Диаданс акробатическай үҥкүү бөлөҕүн бэркэ үлэлэтэр. Ол курдук манна биоһон ыччат имигэс буоларга, эт-хаан өттүнэн сайдарга уһуйуллар. Диадансарга эҕэрдэ! Диаданс акробатическай үҥкүү бөлөҕө аан бастаан Сунтаар иккис нүмердээх оскуолатыгар 2014 сыллаахха төрүттэммитэ. Сүүсчэкэ оҕо акробатикаҕа, растяжкаҕа, үҥкүүгэ уйуллубуттара. Сайын өттүгэр лааҕыр кытта баара. Онтон аны Дьокуускай куоракка аһыллан 50 оҕо сылдьар. Скульптурная дошкольная акробатика диэҥҥэ переклассификацияланан үөрэнэ барааччыбытым курстарга. Онтон ол кэнтэн оҕо да эрдэхпиттэн бэйэм сөбүлүүрдүм акробатика, гимнастика итинник көрүҥнэри. Онтукум ол баҕа санаам туолбута буолуо. Уонна Сунтаарга үлэлиирдэхпинэ үстэн тахса оҕо сылдьар миэхэ. Онтон бу билигин куоракка үлэлиибин 2019 сылтан. Онно билигин миэхэ бүөһэн оҕо сылдьар. Ол таһынан медицинаторга эмиэ биэрэбин акробатика. Бу үлэм таһынан бу элбэх күрэхтэргэ кытталлар оҕолор, хайдаллар били тас көрүҥнэрэ да хайда буолбат да уонна бэйэлэрэ физически хайдыылаах кыахтаах оҕолор буоллар уонна мэйии үлэтэ бон биир төбөлөрө күүскэ үлэлиир буолар ити моторикалара хайдан игин ол иһин бу миэхэ холобур дьарыктанар оҕолор үксүлэрэ отличниктар үөрэхтэригэр. Диаданска үс саастарыттан саҕалаан обургу саастаах оҕолор үҥкүүлүүллэр. Үгүстэрэ кыргыттар, ыччаттар дьарыктарын олуһун сөбүлүүллэр. Манна мостик, шпагат, перекат, кувырок, сальто иһин бары оҥороллор. Элбэҕи сатыыллар. Мен дедаться сөбүлүүн. Я уже занимаюсь где-то 5 лет. Үс. Диаданса сөбүлүүгүн? Диаданса. Колескина Исана. Төһө бүлүгүнү диаданса? Да. Алта. Ким диатаххыный? Левла. Төһө бүлүгүнү диаданска? Чүй. Тугу тугу хатаатың? Колесо. Бригад сальто. Шпагат эмиэ да? Дьэ тугу көрдөрөр? Тугу эбит оҥорон көрдөрөр? Шпагат оҥорон көрдөрөр? Хаҥ үөрэммитиҥ да манна киирэн баран? Вика. Хас саастааххыный? Алта. Диаданска төһөр буолла сылдьыбытый? Бил сыл. Тугу тугу хатаатыҥ да? Перекат сальто, мостик, на колесо. Дэрэ, мостик көрдөрөбүт да? Молодец. Москваҕа, Кремлевский йога, Якутска. Үчүгэй кыттыбыккыт. Делать шпагат. И колечко. Давай покажем шпагат. Не болит? Төрт сыл. Дьэ, тугу хатар хатыр болду? Вертушканы, колесо без рук, уонна сальто. Дэрэ көрдөрөбүт да? Пять, у меня есть пять. И теперь у меня... Меня зовут Олеся. Что угодно здесь сделать. Дэрэ, покажи что-нибудь. Үс сыл сылдьыбыт, 2000 үстэн саҕалаабытым. Уонна Саяна диэн аттаахпын. Маны, манна кэлэн өрүмүтүҥдэр. Меня зовут Данилова Лиза. Я в Диаданс хожу 2 года. Меня зовут Алиша Маус. Что умеете? Я умею вот это. Круто. Мин хатта. Аттара, колесо. Опа. Молодец. Дэрэ, покажи. Э? Диадан ситиитэ олус элбэх республикатааҕы дойду бүтүн норуоттар ыккардыларынааҕы таһымнаах үҥкүү күрэстэрин кыайыылаахтара, бастакы үрдэл хаһаайыннара. Бэл Москва куоракка хас да күрэскэ кылаан кыайыылаах буолбуттара. Бу маннык оҕону эт-хаан, бэрээдэк, дьулуур, тулуур өттүгэр сайыннарар дьарыкка төрөппүттэр оҕолорун үөрэ-көтө аҕалаллар. Сотору аны Кытайынан, Кореянан сири-дойдуну көрө, истэ-билсэ, күрэскэ кытта барыахтаахтар. Оҕом маҥнайгы кылаастан дьарыктанар. Манна биһиги выездной группаҕа сылдьарбыт быһыытынан үгүс күрэхтэргэ сырыттыбыт. Эти былырыын Кытайга бара сылдьыбыппыт, Пекин, Бэйдэхи гран-при ылан кэлбиттэрэ. Грацията диэн, пластиката диэн, доруобуйаҕа да туһалаах, иммунитета даҕаны ынырык туох ыалдьыбат буол бөҕөргөөтө, ыалдьыбат да буолла. Ноябрь ыйга биэрбитим, итиһэтти соҕум, үксэ бары тустуктар, ол иһин буоллаҕына кыыспын биэриммин наһаа абыранным, оҕом диэн сайынна бэйэтэ имигэс буолан айылҕаттан наһаа баҕарар этэ итинник. Билигин буоллаҕына итинник биэрбиппэр кыс буоллаҕа дии Наһаа нарын, наһаа үчүгэй туохтук хайыыр. Астынан үөрэ астына кэлэр. Диаданска сылдьыбыттар, бүтэрбиттэр ол ситиилээхтэр. Аҥардас аҕыс оҕо балетнай оскуолаҕа үөрэнэр, ону кытта акробатика спорт көрүҥэр уһуйуллааччы эмиэ элбэх. Өссө да ситиһиилэри. Тускулана Горохова-Кобельянова, Дьокуускай куорат. Наш девиз!